Иртнӗ ӗмӗрӗн 80-мӗш ҫулӗсенчех ГЛОНАСС тытӑмне хута янӑ. Шел те, вӑл хальхи йышши технологисемпе тупӑшма вӑйсӑртарах. Ҫавӑнпа информаци обществи программӑпа килӗшӳллӗн 2020-мӗш ҫулччен республикӑра тӗл палӑртакан тытӑм хута ярасшӑн. Тӗнче уҫлӑхӗнченех республикӑри кашни муниципалитетӑн ҫӗр лаптӑкне палӑртма пулать. Референтлӑ станцисем Чӑваш Енре уйӑх ҫурӑ каялла ӗҫлеме пуҫланӑ. Малтанхи план тӑрӑх 2017 ҫулта ҫеҫ ӑна хута ямалла пулнӑ. Китайран илнӗ аппаратпа усӑ курнипе унӑн хакӗ йӳнелнӗ. Шупашкар, Канаш, Ҫӗмӗрле, Куславкка, Патӑрьел, Улатӑр, Етӗрне тӑрӑхӗнче пӗрер станци вырнаҫтарнӑ ӗнтӗ. Ҫак хӑватлӑ технологи пулӑшнипе ӑҫта мӗнле учреждени, уй-хир, транспорт тата ытти хатӗрсем пулнине хальхи вӑхӑтра пӗлме пулать. Ку ҫӑмӑллӑхпа кадастр инженерӗсем, геодезистсем, ял хуҫалӑхра тӑрӑшакансем усӑ курма пултарӗҫ. Ҫулсене тӑвакансем те вӗсемпе тухӑҫлӑн усӑ курӗҫ. Ку программӑпа паллашас кӑмӑллисен информаци политикин министерствин ӗҫченӗсемпе ҫыхӑнмалла е вӗсен сайтне кӗмелле. Америкӑра, Европӑра ку спутник тытӑмӗпе тахҫанах усӑ кураҫҫӗ. Раҫҫейре те вӑл ҫӗнӗлӗх мар. Мускав, Санкт-Петербург, Тюмень хулисенче хӑйне лайӑх енчен кӑтартнӑ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.